A kapica za vanje. Kapica za vanje. Gdje nam je torta? Hoćemo sad da zovemo tortu, možda će torta da dođe. Vidim, ajde! Drugari, hoćemo da pevamo divan dan. Čekaj muziku, tapšemo i pevamo divan dan. Vanji tapši! Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našem Vanji rođen dan, rođen dan, rođen dan. Živeo i srećan nam bio. Živeo i srećan nam bio. Nećemo nas slomiti, jel? Ajde, Bata. Ovom Bati je rođendan. Znate na engleskom da pevate? Hoćemo i da engleskom jednom da otpevamo. Može! Čekaj muziku i pevamo jednom na engleskom Vanji. Spremi dlanove. Može! I tapši! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Vanja. Happy birthday to you. I ukazite srećice. Odmahajde. Bravo, drugari. Slušajte me sad. Sad zažmuri ovako ja. Zažmuri. Na portugalskom? Zamišljite sad. Hoćemo na portugalskom? Može. Ko zna na portugalskom? Gospodin, sve ostalo. Ajde, Tata, na portugalskom. Slušajte me, zažmurite ovako ja. Zamišljite za Vanju koju jednu lepu ženu. Može. Zamišljite ženicu. Jeste zamislili ženicu? Slušajte me. Bravo. 3, 4, sad. Budemo reći. Sad vi ćemo u isto vreme da kažemo Vanja, srećan ti rođendan. Jel može? Ali najglasnije na svetu. 3, 4, sad. Vanja!